Bore da, shwmae, a chroeso i'r wers yma ar gyfer Diwrnod y Llyfr 2026. Wel, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus a bod chi wedi mewn gyfnod i hwb, wedi agor Adobe Express i fyny, a bod chi'n barod i glatsio bant. I fi'n barod i glatsio bant. Mae da fi Yr cyfrifiadur fan hyn yn barod, i rei ohonoch chi sydd ar Chromebooks neu laptops neu PCs neu Macs neu beth bynnag. Mae'r iPad gyda fi'n barod hefyd ar gyfer rei ohonoch chi sydd falle yn defnyddio iPad ar gyfer y wers heddi. A hefyd, mae da fi lyfr. Mae da fi uh, un o uh, hoff lyfrau tŷ ni ar hyn o bryd, uh, sef un o lyfrau straeon dosbarth Miss Prydderch. Hwn yw'r un cyntaf, Miss, dosbarth Miss Prydderch a'r carped hud, a fyddai'n defnyddio hwn uh, wrth bod ni'n mynd trwyddo y wers fyw heddi. Felly, um, os allwch chi ddechrau meddwl am un o'ch hoff lyfrau chi, a falle yn fwy penodol, hoff gymeriad allan o uh, lyfr, achos bydd angen hwnna arnon ni ar gyfer uh, y ddwy weithgaredd heddi. Reit, yn sôn am gweithgareddau, mae'r dudalen weithgareddau yn sgrolio reit fyna ar waelod y sgrin. Chi'n gweld e'n mynd ar draws fyna, tudalen gweithgareddau adobe.ly Slaes llyfr 26. O'n i ffili darllen e fyna nawr. Adobe.ly slaes llyfr 26. Felly, ewn ni gael golwg fach ar hwnna yn y man. Nawr, cofiwch athrawon bod chi'n gallu um, oedi'r fideo os ydych chi'n teimlo bod y wers yn mynd chydig yn gyflym i'r dosbarth. Mae croeso i chi i oedi Uh, a wedyn cario ymlaen chwarae pan mae'n siwto chi. Wrth gwrs, mae yna ddwy weithgaredd heddi, felly croeso i chi ymuno ar gyfer ddwy, neu just un, beth bynnag sy'n eich siwto chi. Right! Dewch i ni gael mynd draw i fwrw golwg te ar y dudalen weithgareddau heddi. Felly, dewch i ni gael rhannu'r sgrin. Co ni! Right, wel dyma'r dudalen weithgareddau. Allwch chi, fel ddwedes i, ddod i'r dudalen yma gan... Dwi jyst wedi agor tab arall. Chi'n gweld ar y top fan hyn, mae Adobe Express yr agor dy fi fan hyn. A wedyn dwi wedi agor tab newydd, clicio ar y plus fan hyn i agor tab newydd, a mewn yn y tab newydd ar y top fyna, nes i just deipio hwn. Adobe.ly slaes llyfr 26. Nawr, os oes da chi iPad neu ddyfais arall sy'n gallu sganio cod QR, allwch chi sganio y cod QR yma sydd ar eich sgrin chi reit nawr, a fydd hwnna yn dod â chi i'r dudalen weithgareddau yma hefyd. Uh, fel ddwedes i, mae angen i chi i ddechrau meddwl nawr am uh, cymeriad allan o lyfr i chi wedi darllen. Nawr, dwi'n mynd i ddewis Alfred allan o lyfr Dosbarth Miss Prydderch. Nawr, os nag i chi'n gallu meddwl, achos falle fi'n gwybod dwi ddim yn rhoi lot o amser i chi grafu pen fan hyn, a felly bod e'n yn gwestiwn anodd, anodd. Mae croeso i chi wrth gwrs i ddilyn beth i fi wneud a uh, creu, uh, creu y tasgau yma yn seiliedig ar Alfred o lyfr Dosbarth Miss Prydderch. A wedyn, allech chi ddefnyddio'r sgiliau yna ar gyfer cymeriad arall rhywbryd to, ar ôl y wers i orffen, neu beth bynnag sy'n yswtio chi. Neu wrth gwrs, os oes da chi gymeriad yn barod i fynd, wel, uh, clatwch bant gyda'r cymeriad yna yn syth. Right, beth i ni'n neud gyntaf? Dewch i ni sgrolio lawr. Wel, yn gynta, i ni'n mynd i ddysgu sut i ddylunio cerdyn top Trump. O, a chi'n bod beth, pan o'n i yn fachgen, o'n i yn dwlu chwarae top Trumps. Dwlu chwarae top Trumps. Joio. Felly fi, fi yn mynd i gael lot o hwyl yn creu'r cerdyn top Trump yma heddi. Nawr, uh, creu cerdyn top Trump ar gyfer eich hoff gymeriad mewn llyfr. A wedyn, wrth gwrs, mewn cerdiau Top Trump, mae da chi wedyn y categorïau ar y gwaelod chi'n gallu defnyddio er mwyn trechu y cerdyn sydd yn erbyn chi. Er enghraifft, pethau fel, ar gyfer cymeriad o lyfr, allan nhw fod yn bethau fel dewrder, caredigrwydd, hiwmor, chwilfrydedd, curiosity. Dyna'r pedwar dwi'n mynd i ddefnyddio, ond felly allwch chi ddewis uh, rai gwahanol os licech chi. Right, wel, beth am i ni wneud o draw i Adobe Express te a bwrw ati gyda'r weithgaredd gyntaf yma. Felly dwi'n mynd i glicio ar Adobe Express lan ar y top. Nawr, mae Adobe Express yn Saesneg fan hyn, diar mi. Felly mae eisiau ni newid uh, Express draw i'r Gymraeg. I wneud hynny, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw dod i'r cornel top, ochr dde, clicio ar y smotyn lliwgar drws nesaf i'r gloch, ac yna dewis Settings. Mae hwnna'n mynd i agor y ffenest Settings, gosodiadau. A na gyd sy'n rhaid ni wneud yw newid y gwymplen gyntaf, a mae'r Gymraeg reit ar dop y rhestr, wrth gwrs. Na ni. A wedyn, unwaith chi wedi newid y Gymraeg, jyst cliciwch ar yr X fan hyn i gau y ffenest gosodiadau lawr. A dyna ni. Wedi wneud. Right. Nawr, ar gyfer y cerdyn yma, bydd uh, siap poster yn gweithio yn berffaith. Felly, just cliciwch ar y cerdyn pink fan hyn nawr sy'n dweud creu poster. Clic ar hwnna, bydd yn agor y golygydd. Chi'n gweld, mae hwnna'r siap perffaith ar gyfer cerdyn Top Trumps. Nawr, um, dwi'n mynd i fynd nôl ymlaen i'r iPad, felly pidwch â phoeni, na i wneud cwpl o gamau bach fan hyn nawr, a wedyn na i draw i'r iPad i gael dala lan. Right, nawr, y peth cyntaf sydd eisiau ni yw, uh, mae angen uh, i ni gael lliw i'r cerdyn, lliw cefndir i'r cerdyn. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y top fan hyn ble mae'n dweud golygu'r dudalen. Clic ar hwnna. Ac ar y chwith, mae'n dweud fan hyn, cefndir, chi'n gweld? Lliw y cefndir. Chi'n ni glicio ar hwnna, a dyma ni. Nawr, chi'ch chi ddewis un o'r lliwiau sydd fan hyn, chi'n gweld? Mae'n mynd i newid e. Hyfryd, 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 hyfryd. Iawn. Neu chi'ch chi wrth gwrs fynd mewn i'r personol a cymysgu lliw licech chi gael. gan ddefnyddio'r enfys fan hyn a'r bocs oddi tano. Right, wel dwi'n mynd i fynd am hwnna dwi'n meddwl. Uh, ond dyn ni'n mynd i weld lot o hwnna, just fframyn bach ni'n mynd i weld o hwnna, oherwydd ni hefyd yn mynd i ddefnyddio siap. Felly dewch i ni gael fynd i ychwanegu uh, petrial gyda um, corneli crwn. Rounded rectangle, maen nhw'n galw fe'n Saesneg. Felly dwi'n mynd i fynd i'r ychwanegu cynnwys ar y chwith. A dwi'n mynd i glicio ar yr elfennau. A lan o'r top, sgrolio draw i'r siapiau. Dyma ni, siapiau. Nawr, dwi'n dod lawr i'r rectangles, a dwi eisiau, dyma ni, chi'n gweld y, y math yma le mae'r corneli yn grwn. Mae un fyna, mae un arall fan hyn, mae un arall fan hyn. Chi just dewiswch unrhyw un o'r reina. Uh, a fi am hwn. Nawr, uh, dwi jyst mynd i sort o'r maint mas gynta, felly beth dwi eisiau gwneud yw just llenwi y papur a gadael just ymyl fel na. Nawr, dwi ddim yn moyn uh, ymyl iddo fe, a, a dwi jyst mynd i roi fe yn y canol. Chi'n gweld, dwi'n symud yn rownd, mae'r llinellau pink yn dweud, rhaid, mae hwnna'n y canol o'r chwith i'r dde, ond os dwi'n dod lawr nawr, Right, mae'r ddwy linell binc na'n dweud wrtho fi bod e right yng nghanol y papur. Nawr, dwi ddim yn moyn border o gwbl, felly dwi'n mynd i ddod lawr y trwch y border i ddim byd, i zero. Uh, crynder y corneli. Nawr, mae hwn ddiddorol, lle chi'n neud e'n fwy crwn, ond Chymod, mae eisiau bod e'n weddol betrial, ond e? Felly, felly rhywbeth fel yna yn mynd i weithio neis. Ydy. Nawr, peth olaf fi'n mynd i wneud yw newid y lliw, newid lliw y petriol yma. Mae'n llwyd ar hyn o bryd, ond dwi'n mynd i ddefnyddio graddliw. Dwi'n mynd i glicio fan hyn ar llenwi. A dyma ni. Nawr te, dwi'n mynd i ddefnyddio un o'r graddiannau newydd ma sydd da ni fan hyn. A drio ni nhw mas. Ww, neis iawn. Nawr, dwi jyst eisiau gwneud yn siŵr bod e ddim rhy debyg i liw cefndir y papur. Chymod, mae'r... Um, p'un un oedd e? Mae rai o'r rhain le maen nhw bach rhy debyg. Felly dwi'n mynd i wneud siŵr bod e'n yn ddigon gwahanol. Fi licio hwnna, yr oren yn gweithio'n neis gyda'r glas. Right, dyna ni wedi wneud lliw y cefndir, ychwanegu petrial gyda chorneli crwn, a wedyn tynnu yr border, dim border ar y petrial na, a wedyn yn ola dewis un o'r graddiannau ar gyfer yr petrial. Right, draw i'r iPad te, achos mi eisiau ni ddal lan ar yr iPad. Dyma fi te ar dudalen cartref yr iPad a dwi jyst yn mynd i wasgu ar y cerdyn pinc sy'n dweud creu poster. Dyna fe. A unwaith mae hwn yn llwytho, mae eisiau gosod lliw y cefndir yn gynta. Nawr, uh, fe welwch chi fi draw ar y cyfrifiadur yn clicio ar um, golygu'r dudalen ar y top. Nawr, ar yr iPad. Oh! Mae, wedi, mae rhywun wedi newid yr iPad i ddal y lan. Mae rhywun wedi diweddaru'r iPad. Wel, gret. Na ni, golygu'r dudalen. Chos oedd hwnna'n wahanol am sbel fach. Right, fi'n mynd i wneud yn wahanol trwy hyn, a fi am gwyrdd ma. Right, a nawr mae eisiau petrial, felly ychwanegu cynnwys ar y top, elfennau, Sgrolio draw i siapiau. Gret. A'r de, petrial, dyma ni, petrial mewn. Nawr te, dewch i ni gael just... A fe, rhywbeth fel yna. A cofiwch nawr, pidwch â phoeni os nad yw e yn edrych bod e yn y canol, achos ar ôl ailfeintio'r petrial, llwch chi Dyna ni, wedi wneud. Right, dim border, os gwelwch yn dda, trwch y border reit lawr, ac yn olaf, uh, lliw y llenwad, dwi'n drial un o rhain. Paent yn gweithio neis. Hwna'n gweithio neis. Na ni. Right, a na fi'n barod i fynd ar yr iPad. Right, nôl i'r porwr te, i ni gael bwrw mlaen. Right, nawr. Um, i ni yn mynd i fod yn cynhyrchu delwedd uh, o'r cymeriad, felly dewch i ni gael uh, cadw lle i'r ddelwedd dda. Felly, i fi mynd i roi siap arall mewn. I fi mynd i uh, fynd i yr elfennau eto, siapiau, a tro hyn dwi just eisiau cylch plaen. Na fe. A tro yma dwi yn moyn border. Na ni. A bar, dwi eisiau'r border fod rhywbeth tebyg i'r drwch y border sydd dyn ni. O, felly tyma bach yn llai, mae hwnna bach, bach yn rhy drwchus felly. Right, a dwi'n ni just dod lan a maint hwnna. Right, mae trwch y border yn rhy drwchus nawr. Na fe, rhywbeth fel yna. Mae rhaid ni gadw lle ar y gweilod i'r categorïau a'r sgôr. Mae'n neis gael bwlch bach fel yna. Right, nawr te, yr amlinell sy'n bwysig fan hyn, yr amlinell, y border. A licen i'r border fod union yr un lliw a cefndir y cerdyn. Felly, uh, allwch chi, chymod, jyst fynd trwyddo, ond os chi'n cofio, nes i gymysgu'r lliw yma, es i'r personol a cymysgu fe. Felly mae'n amhosib, really, fi ffindo'r un lliw, oni bai bod fi'n defnyddio yr pipet. Clicio ar y pipet, ac yna clicio ar yr union liw i chi moyn, a dyna ni, mae wedi cael ei osod. Nawr, lliw tu fewn, sdim ots beth yw hwnna, oherwydd i ni yn mynd i fod yn rhoi llun na. Chymod beth newn ni ddo, yw fi'n mynd i just osod y lliw tu fewn i fod yn dryloyw, dim llenwad. Fel na. Right, great. Nawr te, y peth ola na i wneud cyn mynd draw i'r iPad yw mae eisiau i ni gael enw y cymeriad a enw'r llyfr uh, ar dop y dudalen. Right, dwi'n mynd i fynd i am testun ar y chwith. A dwi'n mynd i ychwanegu testun. A dwi'n mynd i sgrifennu mewn hyn Alfred. Dyna ni. Dyna enw'r cymeriad, felly mae hwnna'n gallu bod yn fawr. Dim o'r fawr yna. Neu, rhywbeth fel yna. Nawr, mae eisiau ffont cool arna ar gyfer hwn, felly dwi'n mynd i fynd i'r ffontiau argymhellir, gweld y cyfan. Nawr de, beth sy'n ma? Hmm. Chymod beth, falle na i ddim mynd mewn fyna, falle na i ddod lawr a clicio lawr fan hyn, a dwi'n mynd i sgrolio trwyddo. Ond dwi'n mynd i weld os allai ddod o hyd i rhywbeth sy'n mynd i weithio'n dda ar y cerdyn top Trump yma. Arfo ni'n da. Licio hwnna. Ydw. Dych chi'n weld beth arall sy'n gael yna. Chi'n weld? Arfo bold. Felly yna bethau, iawn? Gret. Ydy, mae hwnna'n edrych yn wych. Right. Felly mae hwnna di wneud. Beth am roi amlinell o amgylch y testun? Felly lliw, lliw yr amlinell, a chi'n chi falle wedi dyfalu, dwi'n mynd i ddefnyddio'r un lliw ma to. Fel yna. A dod lan a thrwch yr ymlinell reit lan. Nawr te, o, lawr tyn bach o lle. A mae hwnna'n rhoi effaith cool i ni, ynddo e? Mae'n edrych fel bod uh, ymyl y cerdyn a'r enw a'r uh, cylch yma i gyd yn toddi mewn iddi gilydd. Right. Be fi'n mynd i wneud yw dyblygu'r testun na. Iawn, felly chi'n gweld mae yna fotwm dyblygu ar y top. A mewn yn fan hyn, dwi'n mynd i deipio enw'r llyfr. Dosbarth Miss Prydderch. Chymod be, na i jyst adle fel dosbarth Miss Prydderch fi'n credu, achos mae yna dri ohonyn nhw, ond mae Alfred ym mhob un o'n nhw, felly na i jyst neud na. Dosbarth Miss Prydderch. A just, chi'n gweld beth fi'n neud? Dwi'n ail-feintio hwnna nawr, just i ffitio'n daclus ar draws y cerdyn fel yna. A peth ola na i wneud yw just gwirio ydw i moyn trwch yr amlinell i fod yn fwy trwchus, llai trwchus, reit lan fi'n credu, reit lan, ie. Yeah. Na ni. Arbennig. Right. Mae hwnna'n edrych yn gret. Nawr, mae eisiau i fi siapo hi draw ar yr iPad, nos e? Tipyn bach o waith da fi wneud. Dyma ni te. Felly'r cylch i gynta. Ewn ni ychwanegu cynnwys, elfennau, siapiau. Dyma'r cylch. Right. Dewch i ni gael gosod y cylch yn fras ble ni eisiau fe. Tua, tua fyna, fydden ni'n dweud. Ie. Yeah. Trwch yr border lan. A bod e jyst yn matcho yr ymyl yn weddol agos. Na fel licen ni fe. Fyna ni. A wedyn lliw yr amlinell, wel y gwyrdd mae e. A wedyn lliw y llenwad, dim byd, diolch yn fawr. Gret. Nawr te, mae'n amser am bach o destun. Ta, am testun, ychwanegwch chi'ch testun. A bant a fi, Alfred. Na ni. Rhoi hwnna mewn. A to, lliw yr amlinell, yr un lliw. Trwch. Neis. Mae'n gret. Ffont nawr te. Eisiau ffindo ffont da ar gyfer hwn. O, beth am hwn? Cwpal. Hwna'n un da. Hwna'n un cool iawn. Na ni. A dych ni gael dyblygu hwnna. A newid y testun. Dosbarth Miss Prydderch. Na ni. Mae eisiau bod hwn yn ffitio neis ar draws y dudalen. A ni rhywbeth fel yna. Yn edrych yn gret! Right, mlaen â ni. Nawr te, y cam nesaf yw i gynhyrchu delwedd o'ch cymeriad. Nawr te, ni'n mynd i ddefnyddio deallusrwydd artiffisial, AI, i gynhyrchu llun o'ch cymeriad. Felly mae eisiau bod chi'n gallu disgrifio'ch cymeriad. Nawr, be dwi'n mynd i wneud yw clicio ar ychwanegu cynnwys ar y chwith a cyfryngau. Ond, dwi ddim yn mynd i chwilio fan hyn, yn trwy'r lluniau, a dwi ddim yn mynd i uwchlwytho i chwaith, dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd. Clicio ar y botwm llwyd fan hyn, cynhyrchu delwedd. Dewis un sgwar. Nawr, mae sgwar yn gweithio oherwydd mae'r sgwar yn mynd i ffitio neis mewn yn y cylch na. Chi'n gweld? Ffitio neis, bydd ni'n tocio'r corneli bant i gael troi hwn yn gylch. Right, ta. Eisiau disgrifio Alfred yna. Right, wel. Bachgen 10 oed. Gwisgo gwisg ysgol. Siwmper lwyd. Siwmper lwyd, iawn. Gwallt lliw oren. Gret, mae hwnna'n iawn. Right, mae hwnna wedi wneud. Nawr, arddull. Nawr, cewch chi feddwl am eich arddull. Ond dwi'n mynd i fynd felly i'r technegau. Nawr, mae Doodle yn gallu gweithio neis, ond dwi hefyd yn mwynhau torlun leino yn ddiweddar, felly dwi'n mynd i fynd i, am hwnna. Felly dwi wedi mynd i technegau. A sgrolio lawr i Torlun Leino. A nawr dwi'n mynd i gynhyrchu hwnna. A bydd Express yn rhoi pedwar dewis i fi. Pedwar dewis i fi ar gyfer bachgen deg oed, uh, gwisgo gwisg ysgol, siwmper lwyd, gwallt lliw oren. Gewn ni weld beth gewn ni nawr te. Ni'n cael gweld beth sy'n mynd i ddod. A wrth gwrs, ni'n mynd i gael hwn mewn arddull torlun leino. Wow! Cool! Wel, mae'n gwisgo kilt fyna yn yr un gwaelod. Nawr, allech chi fynd am yr uh, torlun leino, er mae tipyn bach yn brysur, yn dweud. E? Dewch i ni gael trial un o to heb hwnna. Dewch i ni gael dad ddewis hwnna. A fi mynd i fynd nôl mewn i'r technegau a I am doodle tro ma. Triau hwn yn lle ni. Ma, fi yn lico'r torlun lein yma, chymod, mae'r effaith yna mor cool, ond um, falle mae doodle sydd eisiau. Nawr fi'n gweud hwnna, fi'n cael gwared o hwn, fi yn eitha lico hwnna, ond na fe, dim ots. Right, ni weld be gewn ni gyda doodle. Doodle. Da. O, dyma ni. Right, wel, mae rhain yn gret. Uh, dwi yn mynd i fynd am yr un yma fi credu. Nawr, sa'n siŵr iawn beth yw'r scribbles yma sydd fan hyn, ond newn ni sorto'r un yma, nawr. Right, wel, mae hwnna'n edrych yn dda ar gyfer Alfred. Felly dwi'n i ddewis hwn, ond dwi'n mynd i dynnu'r cefndir hefyd. Felly clic ar Catrin Cefndir. A de. Right, nawr, mae eisiau fi gael gwared o'r scribbles yma, yn e? Felly, nawr bod y cefndir wedi mynd, dewch ni gael clicio'r delay. A beth lle ni, just peintio'n gyflym dros y doodles yma. Na fe, chi'n gweld maen nhw'n mynd... Nawr, mae rhan o'i gos e wedi diflannu fyna, a uh, i ddwylo fe, tymed bach. Ond peidiwch â phoeni, ni'n gallu cael beth yn ôl. Right, felly mae hwnna yn eitha da, ond beth sy'n eisiau gwneud nawr yw adfer ambell i, ambell i ddarn, dod nôl ag ambell i ddarn. Felly, dwi'n ddod lawr am maint y brwsh, a nawr te, ni wedi colli grisau fan hyn, na ni, just, a nawr dwi'n mynd nhw'n peintio, dwi'n just yn clicio. Clic, un clic ar y llaw. Na ni, a draw fan hyn. Na fe. Cos. Na fe, cyo bod hwnna'n iawn. Nawr lle glicio gorffen. A na ni. Right, mae Alfred wedi wneud. Nawr, o'n i ddim yn bwriadu cael Alfred uh, a'i drad fyna, ond fi credu bod e'n edrych yn cool iawn. Y bwriad oedd dy fi oedd bod e'n mynd i fynd tu ôl i'r cylch, fel na. A falle hyd yn oed bod fi'n, chymod, wp, days, dim yn hynna. Falle hyd yn oed bod fi yn neud Alfred yn fwy ac yn tocio fe mewn i'r cylch. Iawn, yn defnyddio tocio fan hyn. Tocio, o, oh, chyfo fe, na i wneud e. Ie, yeah, na i wneud e. Tocio a dewis siap cylch. A fan hyn nawr, allai newid seis y fframyn. A ble mae e. Symud y fframyn. Na ni, rhywbeth. O, oh, bron y bod. Lan dyma bach. Na fe. Mae hwnna wedi gweithio yn gret. Right. Ie, yeah, mae hwnna'n edrych yn, yn, yn neis fel yna. O'n i yn eitha licio i drad e ar y cylch hefyd, ond na ni. Wel, llai neud hwnna draw ar yr iPad, llai. Right, great. Nawr, os ych chi moyn, allwch chi ychwanegu cefndir fan hyn hefyd. Iawn? Allwch chi ychwanegu cefndir. Nawr, mae um, stori Alfred yn digwydd yn ysgol y Garn, felly, chymod, allan ni jyst fe mewn i uh, fan hyn, ychwanegu cynnwys cyfryngau, lle ni wylio, chwilio mewn fan hyn am rhywbeth fel classroom. Nawr, mae'n eitha neis cael, uh, yn y ffotos, wrth gwrs, yn y lluniau, gweld y cyfan, mae'n eitha neis cael um, llun go iawn fel hyn, tu ôl i, uh, chymod, darlun fel sydd dyn ni fyna. Felly, dewch i ni gael rhoi hwnna fyna. Rhoi y tu ôl i'r cylch. A tocio. tocio fe i siap y cylch. Ww, mae eisiau fi wneud e bach yn fwy. Na ni, fel na. A tocio i siap y cylch. Dyna ni. A wneud yn siŵr bod hwnna tu ôl i Alfred. O, na fe, chi'n gweld? Mae'r effaith yna'n yn cool iawn. Fi'n licio hwnna bod ffoto yn y cefn a wedyn y darlun yma o'i flaen e. Fi'n hoffi hwnna'n fawr iawn. Nawr, os chi'n teimlo bod e'n rhy olau neu rhy dywyll, cofiwch bod chi'n gallu clicio ar y llun i hun a mynd i'r effeithiau, llwch chi roi hidlydd arno fe, chymod, llwch chi roi rhywbeth fel cysgod, tywyllu. Mae lan i chi faint i chi yn moyn golygu rhain mewn yn yr effeithiau. Right, mae hwnna'n edrych yn fendigedig, felly fi'n mynd i fynd draw nawr te i'r iPad i cael cyrraedd fyna. Alright, wel bant ni. Ychwanegu cynnwys ar y chwith. Oh, open days. iPad. iPad fan hyn. O'n i'n neud y to ar y cyfrifiadur yna nawr. Ychwanegu cynnwys ar y chwith, cyfryngau ar y top, cynhyrchu delwedd, sgwar. Great. Right, nawr. Beth i fi moyn neud gyda'r ddelwedd sgwar yma? Wel, beth licen i wneud yw teipio mewn fan hyn. A ni'n mynd i roi mewn fan hyn, bachgen. 10 oed. Um, a be weda i nawr te? Um, gwisgo... Gwisg... Ysgol... Siwmper... Siwmper goch. A chrys melyn. Um, iawn, a falle wedai bod e'n wisgo sbectol. Gwisgo sbectol. Iawn, nawr te, o ran wedyn lawr fan hyn, mae da ni wrth gwrs yr effeithiau. Nage, technegau, sori, technegau. A na i drio rhywbeth gwahanol tro hyn. Beth am fynd am... Beth am fynd am... Peintio acrylig. Trin ni hwnna. Er mae'r doodle nawr wedi troi mas yn, yn gret, yn dwi? E? Mae e wedi i fod yn deg, ond uh, fi wastad yn licio trio pethau bach gwahanol mas trwy'r amser. Nawr, dydych chi'n gweld, ydym ni'n gael y sbectol, yr wisg ysgol, siwmper goch, ydym ni'n gael yr holl bethau yma. Yr holl fanylion, fwy o fanylion i chi'n rhoi mewn, yr mwyaf fydd yr delwedd yn edrych yn union fel eich dychymyg chi. Ww, nawr te, cool. Mm. Sa'n sa siŵr pam maen nhw'n peintio. Mm, falle bod fi'n mynd i newid yr, yr techneg eto. Ewch i ni gael mynd i... O, fi'n mynd i deunyddiau, achos mae hwn yn un fi licio, papur heinog. Mae hwn yn cool. Na i drio hwn. A drio ni fe to. Ie, yeah, wel, nes i ddewis peintio'r olew, a oedd, oedd rhan fwyaf, oedd y bachgen yn peintio. Felly, uh, o'n i ddim yn wir y moyn bod e'n peintio. Um, felly, na trial un gwahanol. So, felly fi wedi cadw'r testyn ar y top, gwmws un peth, just ticio bocs gwahanol. Dwi wedi mynd am papur heinog y tro hyn. Nawr, mae'r effaith yma'n gallu bod yn effeithiol iawn y papur heinog. Dwi'n mynd i defnyddio fe sbel fach. Dyma ni. Ww! Diddorol, fi licio'r un yma. Mae hwnna'n cool iawn. Right, fi'n mynd i fynd am hwnna, fi'n credu. A dwi wedi gorffen, felly tap ar y X ar y top. Chi'n weld le mae'n gweud cynhyrchu delwedd, just tap ar yr X. A nawr allai dynnu'r cefndir. Na ni. A i fi yn mynd i lawr yr maint. A roi hwnna tu ôl i'r cylch. Fel yna. Nawr mae angen rhyw gefndir yma, ond oes e? Felly, um, dwi'n mynd i fynd to, mewn i'r ychwanegu cynnwys, cyfryngau, mewn i'r lluniau, a dwi jyst yn mynd i chwilio am uh, paper. Na ni. Pwy na i am? Rhywbeth eitha neis fyna. Bydde rhywbeth tywyll felly'n gweithio neis tu ôl yna. Gret. Tocio hwn i gylch de. Tocio a siap cylch. Gorffen. A nawr mae jyst eisiau gwneud siŵr bod y cylch na, na ni. A roi e tu ôl, llusgo fe yn y stag heina, i lawr, tu ôl i'r cylch, tu ôl i Alfred. Na ni, gret! Wel, mae hwnna wedi troi mas yn cool iawn hefyd. Right, wel, ni bron ar ben gyda'r weithgaredd gyntaf yma. Be sydd eisiau ni wneud nawr, wrth gwrs, yw roi y categorïau mewn ar gyfer y cymeriad yma. Mae'n rhaid chi fod yn onest, chi ffili just gweud bod nhw'n ennill popeth. Iawn? Chi ffili gweud bod nhw'n ennill popeth. Right, felly dewch i ni gael roi um, tabl mewn. Nawr, i ychwanegu tabl, i ni'n mynd i fynd i'r ychwanegu cynnwys eto, a i ni'n mynd i ddod lawr a dewis uh, siartiau a gridiau, achos licen ni gael grid. Felly, ddod i grid. O na, dim grid, sori. Tabl, dim grid. Right, tabl fan hyn. A dyma ni, mae'r un cyntaf yma yn iawn. Clic ar hwnna. Nawr, mae angen peder uh, rhes yna a dwy golofn. Felly mae eisiau cael gwared ar ddwy golofn. Felly allwch chi glicio yn unrhyw flwch a mynd i'r tri dot a dileu colofn. Na ni, a to, Tri dot, delay colofn. Right, felly mae da fi dwy golofn, mae hwnna'n gywir, ond dim ond peder rhes sydd angen. Un, doi, tri, pedwar. Felly does dim angen rhywun gweilo yma. Tri dot, delay rhes. Na fe. A nawr mae da ni beder rhes, dwy golofn. Right, dwi jyst yn mynd i ddefnyddio'r dolenni yma nawr i ailfeintio fel bod nhw'n ffitio'n daclus. Gret. A i fi'n barod i ddechrau teipio yr enwau'r categori mewn. Nawr, yn gweud hwnna, dim ond rifau sy'n mynd yr ochr yma, felly dim angen gwybod o le draw fan hyn, felly alla i newid Na ni, chi'n gweld? Rhoi mwy o le i'r testun, i'r ysgrifen ar y chwith a jyst y rhifau ar y sgôr ar y dde. Right, wel beth oedd da fi ar y dudalen weithgareddau te oedd dewrder, dewrder, a wedyn caredigrwydd, caredigrwydd. A wedyn hiwmor. Hiwmor. Wp, hiwmor. A chwilfrydedd. Chwilfrydedd. Nawr. Ia, nawr gyda hwnna wedi wneud, i fi'n gallu gweld yn syth nawr, wel gall, gall maint y ffont yma ddod lan, nag lle. Gall y maint y ffont ddod lan i fod yn fwy. Felly dwi jyst yn mynd i glicio ar yr smotyn glas mae ddewis yr y tabl cyfan. A nawr allai ddod lan a maint y ffont. Clicio ar y plus. Cadw clicio, cadw clicio. Chi'n gweld? Tan bod ni'n hapus. Ww, mae'r tabl yn dechrau mynd yn fwy, felly lawr y fe. Nawr, hefyd, beth am uh, matcho'r ffont sydd da fi lan ar y top fan hyn? Nawr, do'n i ddim yn cofio beth oedd e, ond mae Express yn mynd i weud wrthych chi fan hyn beth sy'n mewn defnydd, felly arfod yma beth oedd e fan hyn. Mae hwnna'n edrych yn gret. Uh, falle bod dim angen i hwn i fod yn drwm, yn bold, felly yna i newid hwn i fod yn uh, regular. Na ni. Right, a just newid maint y ffont tan bod chi'n hapus gyda fe. Great. A nawr, mae'n amser ni roi sgôr. Dewrder i Alfred. Mm, Wel, mae e'n ddewr iawn, felly dwi'n mynd i roi 9 allan o 10. Caredigrwydd, fi'n credu mai 'na beth yw, yw i, i beth gorau fe. Mae e'n garedig iawn. Hiwmor, ddim cymaint. Mae e'n, mae e'n eitha difrifol, fydden ni'n dweud. Mae'n fachan eitha serious. Felly falle bod fi'n ei roi hiwmor e ar ryw chwech. A wedyn chwilfrydedd. Nawr, mae e'n chwilfrydig, mae e'n mynd i chwilio am anturiaethau. Ond fydden ni'n dweud bod yna blant eraill yn y dosbarth sydd falle'n fwy chwilfrydig nag Alfred. Felly beth am i ni weud bod i chwilfrydedd e yn sgôr o 7? Ok, mae hwnna'n ddigon teg. Nawr, to, allech chi wthio pethau rownd tyn bach, gwthio rhifau draw, i credu allai wthio rhifau draw. Na ni. Nawr, dwi ddim eisiau yr cefndir yma i fod yn wyn. Licen ni weld y lliw hyfryd sydd fi yn y cefndir. Felly, unwaith to, dwi'n mynd i glicio unrhyw le ar y tabl a clicio ar yr smotyn bach glas ar y gwaelod i ddewis ei gyd. A fan hyn nawr, llwn ni fynd i'r lliwiau llenwi a newid hwnna i dim. Aha! Nawr, yr border, beth am wneud y border yr un lliw to a'r glas yma sydd â fi mhobman. Felly, clicio fan hyn, dewis hwnna, a just dewis yr un lliw to. Na ni, mae hwnna'n gweithio neis. A beth am ymestyn fel bod ni ddim yn gweld ochrau y borderi. Chi gweld? Na, mae hwnna'n gweithio yn hyfryd. Nawr, fi'n credu falle bod eisiau'r testun yma. Ww, buddies. Fi'n credu falle bod eisiau'r testun yma, hwn, i ddod uh, i'r canol. Felly, chi'n bod beth, na, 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 fi'n newid popeth i fod yn y canol. Just dewis y tabl cyfan a canoli'r testun. Canoli fan hyn. Alinio llorweddol canoli a fertigol canoli. Iawn, nawr bod fi wedi gwneud hwnna, fi'n credu lle symud pethau draw ychydig i roi mwy o le i'r rhifau. Dwi jyst yn newid uh, ambell i leoliad y llinellau yma, jyst i wthio pethau o amgylch, tan bod fi'n hollol hapus dyn nhw. A chi'n bod beth? Fi yn hapus dyn hwnna. Mae'r cerdyn top Trump yna yn fendigedig. Yn credu bod hwnna wedi troi mas yn hyfryd. Right, wel mae eisiau ni wneud hwnna nawr draw ar yr iPad, felly bant â ni. Dyma ni te. Felly tabl sydd angen. Dwi'n clicio ar ychwanegu cynnwys ar y top, siartiau a gridiau, a wedyn tablau. A dwi jyst yn moyn yr un plaim yma sydd fan hyn. Right, nawr gyda hwn wedi ddewis, tapio unrhyw le, achos mae eisiau ni i ddileu colofn, a to, 3 dot delay column. Os oes eisiau ychwanegu, o gwedwch bod chi wedi delay gormod, mae da chi fotymau ar gyfer hwnna hefyd, ychwanegu res, ychwanegu colofn, just ar y top fyna. Right, a mae eisiau i fi ddileu un rhes hefyd, felly dewis unrhyw fox, dileu rhes, a dyma ni, mae da fi peder rhes, dwy golofn. Iawn, lawr â hwnna de. Fanna, a llusgo hwn ar draws fel na. gael ei ffitio yn hyfryd fel yna. Right. Uh, teipio dewrder mewn fan hyn. Nawr, sa i'n meddwl bod fi'n mynd i gallu defnyddio'r ffont. Wel, gen i weld nawr, falle lle ddefnyddio'r ffont. Falle bod y ffont yna'n rhy brysur, um, ond falle ddim, falle bod e'n edrych yn cool. Uh, caredigrwydd. Caredigrwydd. Wedyn... Uh, humor. Ac yn olaf, chwil frydedd. Iawn. A na i roi'r scores mewn fan hyn. Felly wedes i bod e'n ddewr iawn, 9. Bod e'n hynod o garedig, 10. Bod e ddim yr person mwyaf doniol, A bod e'n eitha chwilfrydig. Right, nawr, dyna hwnna di wneud. Dewch i ni gael gweld nawr ambiti'r ffontiau ac yn y blaen. Felly, tap, dewis y tabl i gyd gyda'r er cylch glas. A nawr ewn ni'r ffontiau, dewis, na ni, cwpal. Wel, na fe, fi wedi trial e, mae'n gweithio, mae'n disgwyl yn iawn. A dewch i ni gael canoli'r testun te, a lunio fe i'r canol ac i'r canol. Gret, fi'n credu lle newid lleoliad y linell yna. Ie. Yeah. A fi'n credu nawr all yr ffont ddod lan. Nawr, mae'n hen bryd i fi ddechrau meddwl am gael gwared ar yr gwyn na sy'n y cefndir. Felly, lliwio'r lliw llenwi, dim byd, please. A nawr y border, wel dwi eisiau fod yr union liw gwyrdd sydd â ni fel na. Right, wel chi'n bod beth, fi'n credu bod hwnna wedi troi mas yn neis iawn a dweud y gwir. Ydy, mae'r ffont yn gweithio'n iawn yn dweud, just y bod yn iawn. Os bydde fe unrhyw fwy um, trwchus, bydde fe'n ddim yn ddigon hawdd i ddarllen, ond fi'n credu bod e just yn iawn. Ydy, ydy mae fe. Hyfryd! Right, wel, i arbed eich cerdyn Top Trump, beth sydd eisiau chi wneud yw clicio lan ar y top fan hyn le mae'n gweud di-deitl. Dileu hwnna i gyd a enwi fe fel cerdyn, cerdyn, top, Trump, 2026. Na fe? Hyfryd! Wedi wneud! Nawr, allwch chi argraffu'r eira. O, na fydde fe'n cool os bydde ydych chi, uh, chymod, um, dangosfwrdd yn yr ysgol, gyda top trumps pawb uh, ar hyd y lle, wedi argraffu mas, bydde'n edrych yn fendigedig. Uh, os ydych chi moyn argraffu fe, allwch chi glicio ar y botwm lawr lwytho ac lawr lwytho fe fel PDF a argraffu hwnna fel yna. Fel arall, allwch chi rannu dolen, fel bod rhywun sy'n clicio ar y ddolen gweld yn unig, yn gallu gweld eich uh, top trump bendigedig chi, dewis creu dolen fyna, gewch chi ddolen, link, mae rhywun yn gallu clicio arno fe i weld eich gwaith hyfryd chi. Reit, Dyna ni. Ni'n barod i fynd mlaen i'r ail weithgaredd, ffrindiau. Ni'n barod i fynd ymlaen. Dewch i ni gael mynd i'r dudalen weithgareddau i weld beth ni'n mynd i fod yn wneud. Sgroliwn ni lawr. Ah, nawr, fan hyn. Gobeithio bod chi ddim wedi bod yn rhy fyrbwyll, yn rhy rwtratch, yn rhoi sgôr i eich cymeriadau chi, achos nawr i chi'n mynd i gorfod uh, cyfiawnhau bob sgôr. Felly, os ych chi wedi rhoi deg i rhywun, mae eisiau chi ddweud pam. A bydde enghreifftiau yn wych hefyd. Uh, felly, ni'n mynd i ddechrau bant gyda ein uh, cerdyn, ond ni'n mynd i droi e yn uh, fideo le i chi'n mynd i gyfiawnhau pob sgôr. Ww, nawr te, bant â ni, fel ni'n mynd i wneud hwnna. Wel, uh, dyma ni de. Dyma'r cerdyn. Wel, cyn i ni droi hwn yn fideo, licen ni gadw hwn fel mae e. Dwi'n eisiau newid hwn, licen ni gadw hwn, achos mae hwn yn hyfryd. Felly, dwi'n mynd i ddyblygu hwn fel bod fi'n cadw'r cerdyn a bod y copi sy'n cael ei greu yn cael ei droi yn fideo. Nawr, i wneud y dyblygu, na gyd sy'n rhaid fi wneud yw clicio ar y tri dot ar y gwaelod a dewis dyblygu. Dyna ni, a nawr chi'n gweld mae da fi dudalen 1, tudalen 2, tudalen 1, tudalen 2. A tudalen 2 fyddwn ni'n troi yn fideo. Nawr, be ni'n mynd i wneud ar yr uh, fideo yn gyntaf, i ni yn mynd i uh, I ni yn mynd i recordio troslais. Troslais, a voice over. Iawn, ni'n mynd i recordio troslais. Felly, llwn ni wneud hwnna'n syth gan fynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith, ychwanegu cynnwys ar y chwith, a cyfryngau. Nawr, mae troslais yn dod o dan naill ai fideos neu cerddoriaeth. Lan i chi. Iawn, fideos neu cerddoriaeth. Oh, sori, nag yw ddim. O dan cerddoriaeth neu effeithiau sain. Cerddoriaeth neu effeithiau sain, fe welwch i'r botwm llwyd yma, recordio troslais. Clic i hwnna, a i fi'n barod recordio. A be dwi'n ei wneud yw ddweud yn syml iawn fan hyn yw, dyma gymeriad Alfred o lyfr Dosbarth Miss Prydderch a'r Carped Hud gan Mererid Hopwood, a dyma pam nes i ddewis y scores yma. Y sgôr. Dyma pam nes i ddewis yr, uh, y sgôr yma iddo fe. Right, barod e. Dechrau recordio. Nawr, cofiwch, allwch chi gyd recordio'r un pryd mewn stafell swnllyd gan wneud yn siŵr bod hwnna, gwella lleferydd, ymlaen. Mae e ymlaen fyna, chi'n gweld? Hwnna off, hwnna ymlaen. Right, mae e ymlaen, felly dwi'n mynd i ddechrau recordio. A bant â fi. Cyfri fi lawr. Dyma gymeriad Alfred o lyfr Dosbarth Miss Prydderch a'r Carped Hud gan Mererid Hopwood. A dyma pam nes i ddewis y scores yma iddo fe. Right, nawr, mae'n llais i, chi'n gweld, lot yn hirach na yr olygfa o dani. Felly, os na i chwarae hwn i chi, Uh, mae'n llais i uh, yn cario ymlaen, ond mae'r cerdyn yn diflannu. Gryndwch ar hwn. Dyma gymeriad Alfred o lyfr Dosbarth Miss Prydderch a'r Carped Hud gan Mererid Hopwood. A dyma pam nes i ddewis y scores yma iddo fe. Iawn, wel, yn amlwg dwi ddim yn moyn i'r cerdyn i ddiflannu fel yna, felly beth sydd eisiau fi wneud yw ymestyn y cerdyn. Felly cydio yn yr ymyl yma ar yr ochr dde, a jyst llusgo fe i'r dde fel bod e yn para'r un mor hir a'r troslais, y, y blocyn gwyrdd yna, troslais gwyrdd. Right, great. Nawr, yr, yr bwlch gwyn yma, sdim angen hwn yna, felly lle fynd i'r 3 dot a dewis dileu yr olygfa yna. Iawn. Nawr, ar gyfer pob sgôr, be fi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i ddyblygu yr olygfa gyntaf yma. 3 dot, dyblygu. Na ni. Right. Nawr, ar gyfer y copi yma sydd â fi, beth fi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i newid, dwi'n mynd i gael gwared ar enw'r llyfr o fan hyn. Felly dewis enw'r llyfr, dewis enw'r llyfr, a delete. Iawn, a wedyn dwi hefyd yn cael gwared ar y tabl. Felly, clicio unrhyw le yn tabl, clicio ar y cylch bach glas i ddewis ei gyd, backspace neu delete. Right. Na, dwi'n mynd i newid enw y cymeriad, sef Alfred, i beth bynnag yw'r categori cyntaf, sef dewrder. Chi'n gweld, fi'n gallu cadw dod yn ôl i'r olygfa gyntaf i checo. Right, dewrder. Okay, na i jyst newid hwn i dewrder. Nawr, os nag yw'n ffito, mae eisiau chi just ail-feintio. Fel bod e'n ffitio yn daclus yn ei le fel yna. Right. A wedyn, mae angen mae angen uh, i ni roi'r sgôr. Beth oedd y sgôr? Wel, lle glicio nôl i'r olygfa gyntaf, dewr y 9. Right. Wel, be fi'n neud yw dyblygu yr teitl dewrder. Felly, dewis dewrder, a wedyn clicio ar y botwm dyblygu. A dyma ni. Allai newid hwnna nawr i fod yn 9. A mae hwnna'n gallu bod yn fawr, fawr, fawr. Fi eitha licio bod e'n mynd dros ymyl yr, y cylch, fel yna. Chymod? Licio hwnna. Fel yna. Nawr, um, lle ni hefyd wedyn rhoi eicon, man hyn, i, sydd yn symboleiddio dewrder. Felly, na fi ni ychwanegu cynnwys, na sa'i cweit siŵr beth fi'n mynd i wneud fan hyn. A dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. I'r asedau dylunio, dwi'n meddwl. I'r asedau dylunio. A na i chwilio mewn fan hyn am uh, bref. Neu bravery. Trin hwnna. Ww, dyma ni. Cwpl o bethau bach diddorol mewn fan hyn. Um, Beth I am? Felly I am just brave. Mm. O, llew! Hwna'n un da. Ie, yeah, llew yn ddewr. Right, beth... Na, chwilio am lion. Lion. All right. Diddorol. Pa beth yw'r rhain i gyd? Alright. Uh, tiger. Tiger. Yma pam oedd yr... Uh, pam o'n i ddim yn gael llew? Fi moyn llew! Lion! Wel. Rhyfedd. O, beth am i fi roi Leo? L-E-O. Dwi'n mynd i gael llew. Ydw, right. O'r diwedd. Di ar annwyl. Um, Connie. Connie. Nawr te. Pa un te? O, ma' hwn yn edrych yn un dewr, ond fe. Hwna, ar boi. Go fe. Na fe, mewn o fe. A jyst rhoi hwnna mewn yn drws nesaf i'r rhif. Right. Wel, mae hwnna'n edrych yn gret. Ond, beth am y llun o Alfred fan hyn? Wel, dewch i ni gael... Cael gwared o fe. Clic ar hwnna. Dileu hwnna. A um, dwi'n mynd i adael yr, uh, yr dosbarth. Nawr, Be fi'n mynd i wneud yw ffilmio'n hunan yn esbonio pam dwi'n meddwl bod Alfred yn haeddu sgôr 9 ar gyfer dewrder. Os chi'n gallu rhoi enghraifft allan o'r llyfr, hyd yn oed yn well. Right, dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, fideos tro hyn, a dwi'n mynd i recordio fy hun, recordio eich hun. Nawr, dyma ni, mae'r camera'n agor i fyny. Dyma'r camera fan hyn. Chi'n chi gweld, mae'n mae pigo'n llais i lan. Right, nawr, na i ddod lawr ar sedd, sa mae'n fe dorri top mhen i ffwrdd. Right, a dyma ni fynd i siarad i'r camera am pam bod uh, Alfred yn haeddu sgôr 9 ar gyfer dewrder. Iawn. OK, bant ni. Mae Alfred yn haeddu naw ar gyfer dewrder oherwydd drwy'r llyfrau yma i gyd pan fo'r criw yn mynd i drafferth Alfred yw'r un sydd yn llwyddo i gael nhw mas o drwbwl gan fod yn ddewr neu gwneud rhywbeth dewr. Na ni, recordio hwnna. A dwi'n mynd i gadw recordiad, cadw hwnna. Nawr, mae doi ddewis da chi. Nawr, allwch chi just tocio hwn i gylch, neu allwch chi dynnu'r cefndir gyda... Um, beth yw enw'r... Uh, Catrin Cefndir a pwy yw hwn? Kevin Cefndir. Kevin, Kevin Cefndir. Nawr, allwch chi ddefnyddio Kevin Cefndir fyna, neu, wrth gwrs, allwch chi just tocio eich fideo chi i siap cylch. Dewis y fideo, tocio i gylch, fframio fe lan, popo fe yn ei le, fel yna, a roi fe tu ôl i'r cylch yn y stac haenau. Nawr, Dewch ni gael gwylio am y de, i ni gael gweld shwt mae'n mynd. Mae Alfred yn haeddu naw ar gyfer dewrder oherwydd drwy'r llyfrau yma i gyd pan fo'r criw yn mynd i drafferth, Alfred yw'r un sydd yn llwyddo i gael nhw mas o drwbwl gan fod yn ddewr neu gwneud rhywbeth dewr. Oh, sa'n clywed dim sŵn. Pam dwi'm yn clywed sŵn? Sa'n siŵr. Rai, fi'n credu bod rhywbeth bach rhyfedd wedi gwneud sain fyna. Oh, diar, diar, diar. Wel, beth bynnag. Dewch ni gael neud un arall. Sain neu beidio. Credu bod sain yn gweithio. Ydych chi'n gwirio hwnna? Sain? Ydy, mae sain yn gweithio. O, ni ar mi. Credu ath rhywbeth o'i le fyna. Gathon ni dawelwch fyna am sbel fach. Right, dewch i ni gael neud unwaith to de, gan bod chi moyn clywed ar sain. Ewn ni fynd i 3 dot a dyblygu. A, a dyma ni'n mynd i'r sgôr nesaf, sef hiwmor. Iawn, wel, dewch i ni gael trial e. Hiwmor. Hiwmoi. Hiwmor. Na ni. A newid y maint fel bod e'n ffitio yn neis fel na. Gret. Sgôr hiwmor Alfred yw 6. 6. Dyna ni. Nawr te, fel ni'n mynd i gynrychioli hiwmor, wel, dewch ni gymryd draw i'r elfennau, sef y dylunio, neu chwilio fan hyn am clown, clown, falle? Ie, yeah. Pam lai? Hwna'n bendant yn cynrychioli hiwmor, yn dweud? Na ni. Right, nawr, nag y gwared ar y fideo hwn i gyd. Clic yn y stack heinau, gwasgu delete neu backspace. Right, nawr, fel ddwedes i, ond falle oedd y microffon ddim yn gweithio, allech chi jyst cadw hwnna'n recordio'ch hun, gan fynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, fideos a recordio eich hun, ond ar y cyfrifiadur, felly os ydych chi ar y porwr, ar Chromebook, Mac, PC, laptop, beth bynnag, yna allwch chi animeiddio cymeriad yn syth mewn hefyd. Felly, beth am drial hwn? Right. Nawr, allech chi ddod o hyd i rhywun sy'n edrych fel eich cymeriad chi? Neu yn edrych fel chi? Neu yn edrych, neu just dewis unrhyw gymeriad chi moyn, just achos bod chi'n meddwl bod y cymeriad edrych yn cool. Falle na i fynd am un i fi'n meddwl sy'n edrych fel Miss Bryddech. I hun, falle. Ww, nawr de. Na gwestiwn, pa un o'r rhain sy'n edrych fel Miss Prydderch? Smo i yn siŵr. Falle oedd Evangeline yn edrych tyn bach fel Miss Prydderch. Na i. Right, na ni. Mae'n cymeriad ni fan hyn. Nawr, dwi'n mynd i fynd am gefndir. A beth am chwilio am... O, beth am ysgol? Ie, yeah, ystafell ddosbarth. Gweld, mae categori ystafell ddosbarth. Nawr de. Beth ewn ni am? Bwrdd sialc. Mae hwnna'n un eitha da. Neu ystafell ddosbarth oren. Ww, mae hwnna'n un neis. Dosbarth bwrdd sialc. Neu llyfrgell. Ww, llyfrgell. Pa un o'r rhain sy'n edrych fel dosbarth Miss Prydderch, wedech chi? Fi'n meddwl falle taw hwn yw'r un i fi'n licio orau. Right. Newch yn siŵr bod ni'n troi'r gwella lleferydd ymlaen. A bant â ni. Nawr, cofiwch fan hyn, fi'n sôn am pam fod Alfred yn cael sgôr 6 ar gyfer hiwmor. A bant â fi recordio. Nawr, er fod Alfred yn hoff iawn o gael hwyl a chymryd rhan yn hwyl y grŵp, dyw e ddim yn aml yn yw'r un sydd yn dweud rhywbeth doniol i wneud pawb arall i chwerthin. Felly dyna pam dwi'n rhoi sgôr o 6 iddo fe ar gyfer hiwmor. Right, wel beth sy'n digwydd nawr yw, mae hwnna'n uwchlwytho hwnna i Express, mae e'n mynd i gael gwared o unrhyw sŵn sy'n y cefndir, wedyn mae e'n mynd i lip-synco, mae e'n mynd i matcho yn llais i i wefus y cymeriad yma. Yna mae'n mynd i rando ar tôn fy llais i, i weld ody'r cymeriad yn swnio'n hapus, yn swnio'n drist, yn gofyn cwestiwn, yn cyflwyno rhywbeth. A wedyn mae'n mynd i benderfynu sut i animeiddio symudiadau gwyneb a corff y cymeriad hefyd. Unwaith mae wedi wneud hwnna i gyd, fydd y ffenest yma yn cau a fydd e'n gosod y cymeriad yma mewn yn y prosiect. Ond ar hyn o bryd, rŷn ni'n disgwyl yn y cyw. Ni yn disgwyl yn y cyw. Nawr, sa i'n mynd i ddisgwyl yn y cyw am sbel hirach, achos ni'n dod yn agosach, ydyn, i ddiwedd y wers. Uh, ac i gen i weld nawr, os mae'n cadw gweud disgwyl yn y cyw, falle fydda i yn canslo hwn nawr gyda'r X yn y cornel top ochr dde. Ond, beth bynnag, dyna fel i ni'n ychwanegu cymeriad wedi animeiddio mewn i'ch prosiect chi. Mm, chymod beth, mi wedi bod yn disgwyl yn y cyw fan hyn uh, am amser sbel fawr. Chi, fi'n dechrau ame pine bod hwn yn mynd i weithio, chi'n gwybod, i fi nawr. Uh, falle ddim. Falle ddim. Uh, pan fydd hwnna'n glanio mewn gyda chi yn eich prosiect, yna fydden ni'n tocio fe eto i siap cylch, fel nes i uh, gyda'r fideos, wrth gwrs, yn y golygfeydd eraill. Na, fi'n i ganslo hwn. Canslo hwnna. Right. Ww, mae da, beth yw hwn? Rhagolwg. O, oh, na. So fe'n gweithio. Canslo. Cau hwnna lawr. Na. Right. Os ych chi'n cael trafferth gyda animeiddio cymeriadau am ryw reswm, allwch chi wrth gwrs mynd a recordio'ch hun fel nes i ar gyfer yr, uh, yr golygfeydd cynta. Nawr, um, dwi ddim yn gwneud na, achos dwi yn moyn dangos rhywbeth arall i chi cyn bod ni symud ymlaen, sef wrth gwrs, uh, trawsnewidiadau a Cerddoriaeth gefndirol. Nawr, trawsnewidiadau yn gyntaf. Rhwng dwy olygfa, unrhyw ddwy olygfa, cliciwch ar y smotyn plus bach yma fan hyn, a dewis ychwanegu trawsnewidiad. Nawr, ar y chwith, mae ydych chi wedyn ddewisiadau. Cewch chi uh, hofran dros nhw, chi'n gweld, a mae'n mynd i ddangos, ww, na ni, yr trawsnewidiad i chi. Nawr, gyda uh, rhain yn edrych fel cerdiau, fi'n credu bod pontio yn edrych yn dda, achos mae'n edrych fel bod y cerdyn yn sleido o flaen y llall. Felly dwi'n mynd i ddewis pontio, na ni, a dwi hefyd yn mynd i ddewis defnyddio'r effaith pontio yma gyda phob golygfa. Na ni, felly nawr bydd e'n mynd o bob golygfa i'r olygfa nesaf gan bontio fel yna. Nawr hefyd mae eisiau tymed bach o gerddoriaeth cefndirol arna i. Felly dwi'n mynd i glicio'r ychwanegu cynnwys ar y chwith a cyfryngau ar y top. A dwi'n mynd i ddod draw i'r cerddoriaeth. A fan hyn, uh, llwn ni sgrolio lawr. Ond llwn ni hefyd chwilio, lle ni deipio mewn fan hyn rhywbeth fel adventure. A beth da ni fan hyn? Epic Inspiring Strings. Dych chi'n gael siarad hwn, de? O'n i'n eitha lyco'r un cynta na. Felly, Epic Inspiring Strings, mewn o fe. Nawr, mae hwnna'n dod mewn ar lefel sain 100%, sy'n rhy gryf. Felly, lawr o fe i rownd yr deg fyna. Ac ar y diwedd, mae eisiau i ni i bylu fe allan. Fade out. Yn broffesiynol. Dych chi'n cael clywed e? Dyma gymeriad Alfred o lyfr Dosbarth Miss Prydderch a'r Carped Hud am yr effaith pontio. Hopwood. A dyma pam nes i ddewis y scores yma iddo fe. O, cool. Mae Alfred yn haeddu naw ar gyfer dewrder oherwydd drwy'r llyfrau yma i gyd pan fo'r criw yn mynd i drafferth Alfred yw'r un sydd yn llwyddo i gael nhw mas o drwbl gan fod yn ddewr neu gwneud rhywbeth dew. Oh ie, yeah, nawr te, wedyn oedd rhywbeth yn bod ar y microffon dy fi fyna. Iawn, wel, dyna ni. Nawr, allwch chi wrth gwrs i uh, adeiladu hwnna drwyddo, neu'n siŵr bod chi'n sôn am bob sgôr i chi wedi roi i'r cymeriad ar y cerdyn top trwp. A pan 'ych chi'n barod wedyn rannu fe, mae 'da chi'r un ddau ddewis a beth oedd 'da ni gyda'r cerdyn ei hun. Llwch chi lawr lwytho fe, nawr lawr lwytho fideo mewn fformat MP4, MP4, neu allwch chi glicio rhannu, dolen gweld yn unig, er mwyn cyhoeddi eich fideo i'r we, unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen yna, maen nhw'n gallu gweld eich gwaith bendigedig chi, a dyna ni, ni wedi cyrraedd Diwedd y wers fyw yma ar gyfer diwrnod y llyfr. Diolch enfawr i chi am ddod. Nawr, dewch i ni gael sôn am beth sydd yn dod lan cyn bo hir. Uh, oherwydd mae'r gwersi byw hyd at gwyliau'r Pasg uh, mewn gyda ni yn barod i chi i uh, gofrestru ar eu cyfer nhw. Athrawon, llwch chi wneud hynny gan fynd i'r ddolen yma sy'n rhan o'r top fan hyn drwy'r wers i gyd, adobe.slice live lessons. Nawr, mewn yna allwch chi weld uh, taw gwers i wythnos nesaf. Dewch i ni gael gweld nawr te. Mae'n wythnos hyn. Uh, mae hi yn wythnos wyddoniaeth Prydain. Iawn, wythnos wyddoniaeth Prydain, dydd Iau, deuddegfed o Fawrth. Ydy hwnna wythnos nesaf? Ydy, ydy. Uh, nawr te, a wedyn ar y trydydd ar ddeg, ar y di Gwener, i ni yn mynd i wneud gwers arbennig ar gyfer Sul y Mamau. Felly mae yna wers fyw ar y dydd Iau y deuddegfed a uh, dydd Gwener y trydydd ar ddeg o Fawrth am hanner di deg y bore. A wedyn pan ni'n mynd uh, uh, ymhellach mlaen, yr wythnos ganlynol, uh, o, mae'n, yr wythnos ganlynol mae'n wythnos uh, San Patrick, felly dyn ni ddim yn mynd i gael gwers fyna. Ond wedyn yr wythnos ar ôl hynny, mae'n ddiwrnod y trwynau cochion ar yr ugeinfed o Fawrth. A hwnna bydd yn gwers ola ni ar gyfer yr hanner tymor, wel y tymor, hwnna'n mynd lan ni i'r gwyliau Pasg. Right, felly athrawon, ewch i adobe.slash live lessons i gofrestru ar gyfer y gwers i byw na, dewch yn chi. Os allwch chi hefyd athrawon, fydden ni'n gwerthfawrogi os wnewch chi hoffi yr fideo yma ar YouTube a tan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Digidol, fel bod ni'n gallu cadw'r sesiwn yma i fynd am byth. Wel, diolch enfawr i chi am ddod, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Fi'n mynd i fynd ôl i ail ddarllen, trydydd ddarllen, pedwerydd ddarllen stori arbennig yma uh, am Miss Prydderch a uh, aelodau i dosbarth hi. Hwyl am y tro, wela i chi ar y sesiynau sydd i ddod. Diolch enfawr i chi am ddod, a cofiwch os ych chi yn postio'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi'n tagio fi mewn gan ddefnyddio y dolenni sydd fan hyn ar waelod y sgrin. Reit, diolch i chi am ddod, hwyl am y tro!